Ajole nange tore hi dagon? More dagonne olode Rotno Longkar Bhante dagon. Rotno Longkar. Hon hiyongot thai jikkunu? Mui ikkine thange olode Lalsora Santibon Moitri Buddho Viharot. Oh, hon sonot sthapit oye toma hiyongan? Oh, iben do prai iye, sunonge olode mui unisho prai 70 sikke oye. Iye oye. 1970. 1970. Sinikke iyanot. Te tara do honde ene do iye buro burigunottun sunonge 50 bojoro ugure oi jalloi hiyongo hoi. Te sinikke judi ole magan signboard age na nei? Signboard do agedi elo, sekke Buddho bo iyeganot thakkene. Te siben do ekkene pottan purinei bekkan iye oi jeyegoi. Ei se signboard hudu pocchego hobor no pang. Tara record age na nei tara iyet? Record somboboto tebo tara iye hiyongo register gocchon, somboboto sidu te pare. Hi register gocchon? Hi register gocchon. Oh, bari gom oye. Ibe olode bekkan Santibon Moitri Buddho Viharo complex-o nahi? Ode, ode, iben bekkan. Oh. Ibo bondo highway gan, oh? Highway gan. Ei Lalsora Santibon Moitri Buddho Vihar olode iben olode completely complex-o. Hintu sade dekke ekdom mane dol dege. Te iyenot ekkore nagodoro bacche gurinei olode iyen olode highway gan iyen. Ei se highway mot olode ei Santibon Moitri Buddho Viharan. Tobe iyen ekkan mane gorbo guribar hoda, ei hiyongan o government-o idu mane registry gora oye gurinei. Ei area bo olode bek hodo gele magen Santibon Moitri Buddho Vihar complex. Te ubon je nahi waiting shed age, siyen olode ei ibe Damsora road-to main highway pottan jeyede. Indi olode Damsora, sindi Mizoram lungegoi di ei pottan. Ekkore te te highway pottanot ei Santibon Moitri Buddho Viharan pocche. Ibo song construction soler. Tara goran, tara hiyongan u jagaganottun main podot pocche. Sittun mane lora sora onar pore jo tara construction soler hiyonganot. Area bo hintu dol. Ei oboladi olode ekko fishery age. Iben olode ei Santibon Moitri Buddho Viharor purbo ai. Iyot poddo phulo pudon, bor bor poddo phul agon, poddo phul hoba beradon. Indi olode iye, ei irbo olode bekkan ei hiyonganor complex-o. Tobe iyot bohut tenga proyojon. Judi ei puro pare pare gurinei judi wall bana jedo, madiyan judi raga jedo, aro bej dol olun, hobar moto nei, dol olun sekke ei Santibon Moitri Buddho Viharan. Ibe olode ei main complex-o. Iyen hodo gele bek olode Santi Moitri Buddho Viharor picchedi side-to ai iben olode bekkan. Iben olode kuno apadoto latrine bathroom system an. Te ibe olode ei hiyonganor porbo. Majo agon. Ei ai apadoto edokke gurinei ei hiyonganor construction dare oyotte. Tobe bohut financial lagibo, dorkar oye ebong. Ei hiyongan olode Santibon Moitri Buddho Viharor main highway podot pocchede ei hiyongan. Ikkunu apadoto construction, under construction-ot soler. Iyen olode main highway gan iyen.